Ada orang Jawa di sini. Jadi, tapi ku di kota Puang. Sengngi koro pabbalu gorengangnge. Sengngi Jawa mi ko. Mappammula ele lettu wenni, sengngi Jawa mi mabbalu. Iya. Jokkaki gare ku gorengangnge ro, aga ro, tempe, tahu, tahu isi dan segala macam. Jawa sih. Ele-kele matu ka gora-gora jamu. Jamu, Bu. Jawa sih. Arawe-rawe si matu. Ting, ting, ting. Basso sih, Jawa sih. Aro tega ni ro ka matu petanga sekati kato gora ka pecel, pecel. Ai, Jawa to. Tuh. Sengngi Jawa mani. Aro. Tapi coba, iyaro Jawae, engka iyaro makkiri kamponna mama, papa, kamanya heloka makkiri, mana engka nasigana duina to Bone wala mah. Mana engka pakkanre gorenganna mana. Bangungekka bola kutu. Patingka tellui, gerasinya pagenna tellu, pak loka mettu melli oto, pak egana wala duina to Bone. Aro. Padahal kalau kita mau lihat, coba lihat kehidupannya orang Jawa di Bone. Biasa masse bebemmi ta buah. Sibola-bola manenni koro manettunna, eppona, matoanna, kamana koro. Bola-bola seppo, masse bebemmi ta. Tapi jokka ke gere kampong deh. Wah, mabbola batu, nakalaki bola. Kalaki. Engka otona, tapi napalesu alena. Kenapa? Nasaba napangi alena makkeda idi parantau meki ku Bone. Aga yalo mabbu. Mai ladde ke mabbangun dolo lesu kampong. Toh? Ya ku lesu na matu, manyameng-nyameng na. Magai mega nakirimakku. Sama dengan kita di sini, Bapak Ibu sekalian. Kita ini perantau. Lo toki manyameng-nyameng, akhirnya toki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappamalebbikeng maneng, guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, alena Al Ustaz Dekku, Pak Budi, ya, selalu setia bersama-sama dengan kita semua. Ya, di mana-mana saya selalu ketemu dengan alena. Alhamdulillah, Berdoa kita semua semoga senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Wabil khusus kepada sahibul musibah, keluarga daripada almarhum Arifin. Lewat alena Pak Budi memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan yang penuh mubarakah ini. Sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Iyenae kata-katai ungkapan napagguruki Puang Allah Ta'ala. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala narampe lalenna akorangnge. Aga naseng Puang Allah Ta'ala iyaro akorangnge, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tentu Puang Allah Ta'ala nissengngi atanna nasaba alena metto pancajiki. Musibah kematian salah satu musibah besar. Matane, marejjing, itiwi idi rupa tauwe. Degaga asabbarakeng wedding mancaji ero seddi ata, bisa saja stres. Ya. Makana Puang Allah Ta'ala, narekko nakennako musibah iko atakku, puada makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Magai setelah dikaji oleh anre gurutta, ternyata kalimat itu pabbura. Jadi, dena gaga pappada kessinna pabbura. Kalimat inna lillahi adalah obat yang paling mujarab yang engka nawerekki Puang Allah Ta'ala untuk menghadapi segala musibah, cobaan yang nawerekki Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko loki ranna-ranna madecengi iye kalimat e, kita mau artikan, kita mau tahu makna yang mendalam. Aga natampu iyaro kalimat e? Inna lillah. Majeppunna ikkeng mai iya maneng, pole maneng ki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, kelak akan kembali kepadanya. Jadi, kalau narekko engka mukki pahangi madeceng iyewe ayat e, iye aga napagguruki Puang Allah Ta'ala, aga natampu iye kalimat e, musti akan timbul sedikit demi sedikit kesadaran, kesabaran di dalam hati kita, makkeda, "Weh, nemu pale idi e." Ya. Suatu ketika, pappada alena tomatoakki Bapak almarhum Arifin, aro menre niro kartunna. Ya, alena menre kartunna. Idi e, mattajeng to maki bawang. To. Mungkin hari ini atau mungkin kemarin alena almarhum, kita tidak tahu besok atau lusa, ini sih. Mungkin malam ini saya bertakziah, saya tidak tahu besok atau lusa atau kapan saja, iya si takziah. Hanya seperti itulah kehidupan kita. Magai nasaba makkeda metto agamaewe, idi iya rupa tauwe, to sompe memmeki bawang. Kita ini perantau di sini. Jadi ko maka makkutana idi to asli agaki, makkeda asli Panyula ka, ai, salaki. Kenapa iya onrotae bukanlah tempat asal kita yang sebenarnya? Leppa-leppami bawakku. Tega pole di asalangetta, iyaro denre, inna lillahi wa inna ilaihi, akan kembali kepada Allah. Taruh. Oleh karena itu, yang namanya perantau, Bapak Ibu sekalian, yang namanya perantau suatu ketika akan kembali. Magi na jokka marantau. Biasanna tauwe ku jokka marantau, lo jokka sappa. Jokka sappa dalle. Ya. Wajib sappa dalle supaya magai, yakku matu mega na naruntu kuro asomparenna, aku lesu manyameng-nyameng. Sama dengan kita di dunia ini. Kita ini adalah perantau. Makanya Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Iye lino naseng Nabitta dare-dare'na ki akhera. Dare, ayaseng dare, itu paham. Idi ko to panyulae. Dua mega ko idi rutta aya pendengarta ku denya galu dare. Aga battuanna yasengnge dare, iyaro dare onrong assappa-sappareng. Jadi makkeda Nabitta, iye lino onrong assappa-sapparemmi ko tolino. Boleh Anda, kita punya namanya kebun sawit, kebun cengkeh, kebun jagung, kebun-kebun apa saja. Tapi ingat, musti engka to kebun amala decetta. Kebun akhirat juga untuk kita. Musti engka to ro dare-dare akhiratta. Ya. Jadi iyaro bawang dare otti, dare aga, dare aga, musti kita punya juga kebun untuk akhirat. Aga ero kebun amal kebaikan. Butuhki dare-dare deceng. Kenapa? Kelak kita akan meninggalkan tempat ini. Sepakat atau tidak sepakat, rela atau tidak rela, siap atau tidak siap, musti disalaiye. Ya. Jadi, ya, ku perantau yang cerdas, yang baik, ya, akhiriki lo kampotta. Aga to Jawa kue. Ada orang Jawa di sini. Jadi, tapi ku di Kote Puang. Sengi kuro pabbalu gorengangnge. Sengi Jawa pe ko. Mappamula ele lettu wenni, sengi Jawa mabbalu. Iya. Jokka ki gare ku gorengangnge ro, aga ro tempe, tahu, tahu isi dan segala macam. Jawa sih. Ele-kele matu ka gora-gora jamu. Jamu, Bu. Jawa sih. Arawe-rawe si matu. Ting, ting, ting. Basso sih, Jawa sih. Aro tega ni ro ka matu petanga sekati ka to gora ka pecel, pecel. Ai, Jawa to. Tuh. Sengi Jawa mani. Aro. Tapi coba, iyaro Jawaewe, engka iyaro makkiri ri kamponna mama, papa, kamanya heloka makkiri, mana engka naseigana duina to Bone wala mah. Mana engka pakkanre gorenganna mana. Bangungekka bola kutu. Patingka tellui, gerasinya pagenna tellu, pak loka mettu bali oto, pak egana wala dina to Bone. Aro. Padahal kalau kita mau lihat, coba lihat kehidupannya orang Jawa di Bone. Biasa masse babuang mita, Puang. Sibola-bola manenni koro manettunna, eppona, matoanna, kamana koro. Bola-bola seppo, masse babuang mita. Tapi jokka ke gere kamponna. Wah, mabbola batu, nakalaki bolata. Kalaki. Engka otona, tapi napalesu alena. Kenapa? Nasaba napahangi alena makkeda, "Iya, parantau meki ku Bone." Aga yalo mabbu. Mai ladde ke mabbangun dolo lesu kampong. Toh? Ya ku lesu na matu, manyameng-nyameng na. Magai mega na kirimakku. Sama dengan kita di sini, Bapak Ibu sekalian. Kita ini perantau. Lo toki manyameng-nyameng, akhirnya toki. Kiri toki. Loki manyameng-nyameng, tapi kita malas untuk mengiring. Malas untuk salat. Makuttu mappuasa. Dena melo sujud. Bagaimana cara kita manyameng-nyameng? Deka modalatta. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, taloni mai. Terutama ini rupa tauwe, siaga umuru'na almarhum? 55. Ya, 55. Ya, kuloki berdasar akki haddese'na Nabitta, sebenarnya engka mopa jatana 5 taung. Setidaknya 5 taung. Tapi makkeda memang Nabitta, umurunna iya ummakku, iye mega, nah, iya mega, artinya ku mettoro anre-anrena malaika mokoro. Kunaro makkujaga ro malaikat maut. Tega kuro? Baina sittina wa sab'in, antara 60 70. Jadi ku engka mettoni 60 70 koro aja mena macakka de, Pak, de, kutu makkujaga malaikat maut tu. Ya. Bahasana alena Puang Haji, saya ni Puang. 62 aga. Tapi tentu, ya, melloki wettu ku Puang Allah Taala supaya napalampe-lamperi, namega to yebbu deceng. Ya. Jadi 60, 70 itu, kutu 70 ke atas kata Nabi makurang, kutu makurang. Engka matu tapi makurang. Iya tu mega 60, 70. Makanya, ku engka mettoni bangsa lain kamar lo maneng mopa. Siapa utama? Apa pada utama lolo mana deh? Kan napake sih, rek, apa kene petta. Wih, 60. Bangsa alena. Ibu, berapa? 30. Wah. Malampe-lampe, Bu. Iya, itu aja. Anu. Jadi umur 60, 70 itu, makanya itu dalam negara kita itu, ya ku pegawai tau, struktural itu yang, apa namanya, yang struktural itu 58 tahun pensiun. Kalau fungsional itu 60 tahun. Sikanne hadde'sa Nabitta, majami makkeda negarae, pappesoni murusu itu kertasae. Makawe do mate. Ero? Pensiun. Makawe no, puasai no, Pak, timurusi itu katikangnge tu. Siaga si, siaga si. Pesoni, jokka no lesu no bolamu murusu kertasae ku masigi. Iya. Uruslah agama Allah. Pak, tamu ti mappulo-pulo taung. Ti kertasa lino mi bawang mupegau. Urusu kertasa agama Puang Allah Taala. Magai supaya engka to modala'mu pati. Te apa? Pensiun. Lo simanta caleg. Dega ko ni. Ya ko malolo-lolo mopa, Ba. Ya ko pensiun ni. Wah. Wah, saya. Soro-soro na we. Jangan jadi makkada de, aja makkada de, makkada de, maaf. Egana nanti sure'na malaikat ko idi. Iya, ku lebbi mettoni 10 sure'na malaikat ku idi aja mettoni makkada de. Jadi, tatanna gare aleta. Siagani sure' engka ko takkaleta. Engka tu sure'. Aga sure' yang pertama pamana? Hei, kekete. Eppako mabbali bola tehi. Silettimu mana iko meni telalemu hi. Papparengngerang sure' tero, lalemu mani. Dulu matamu, aro matamu ro. Wettumu lolo-lolo mana, namu sitengnga kilo. Wisseng to kan, oh, anti ra tu. Anti. Itu anti ko? Hah? Wah, anti dia. Cedde ni nagalecce bole mori anti. Kalau magi mau tapu-tapu. Mana to pakkita pakessinna? Tapi coba gere makkukue. Kuto mita anu. Ai. Itu jarungnge biasa. Makkukue de mulle pattu di ku jarung. De mulle. Biasa lalo makkeda niga ko tu nak atteppu semmu. Assammekko padena tu itakina. Surero. Gigi kita dulu isitta e. Manengka tidak memandang bulu. Ya kurelle. Ya ku, ya tu agasanna tu, seworelle tu. Keppabe kalima nagatte cappusi. Manengka pappada pabaressiki manerang. Dulu tapi makkukkue. Hai, purai lelle-relle titangnga ni bapa ke. Bettuanna yamba pole tiega je, ku na de na panrasa ki. Betul tidak? Hah? Maka mabengngeng mani ku yokko ye. Mabengngeng. De meto nasipa pappada biasa tutta malolo. De nasipa. Iya. Dulu, je ku to tudang-tudang, je ku tengka to mallellu tau tappa, kani rapi. Mana kelasinna luppe. Makku ke da to tudaki. Mana ke tappa seddi tu na de to makkapani mak. Menre siki matu, mappali-pali si pakkita. Mamengngeng maneng seddi uttue. Aro sure ro. Sure ro. Gemme ta biasa ipitte-pitte mapute. Ye makku ke kebalikan, ipitte-pitte malotongnge. Yang penting de to mata puasa. De to mata puasa. De gaga komen. Iya. Tabbali tu, tabbali. Iya biasa bitte mapute makke, bitte malotongnge. Aro, sure ro. Sure. Jadi, sappa-sappa ni ko leta koro makkeda we, siaga ni sure'na malaikatku. Ya, aku lebih bettoni 10 i bolai. Nah, aja na to mancaji caleg. Soro ni urusu agamana Puang Allah Taala yolo. Iya. Pak de tu ke wettutta. Ye kulino bati tonangi de gaga. De ga lettu'na. De ga lettu'na. Ye kucannya sukkurukeng, ai manrasaki. Mama Deni ye tu. Purani pensiun, mega na tu pura perjalanatta. Dia Mama Deni tu. Aja nanti nakapabiling-piliki. Karena kalau dunia mau ikut, kita ikuti, iyaro lino lo yaccueri, dega cappuna to matoakki. Pa engka motoro ta siddi lo siki melli oto. To. Engka si matu otota, loki pangenre dua. Ya. Engka otota tellu mai, lo siki macinna ki loki seddi melli pesawat. Engka beneta ceddi. Deh, aja lalu ko ya tu. Engka matu mabbampu. Nah. Inilah manusia yang kujannya sukkurukeng manre ye manrasaki. Degaga. Degaga di Fatima molo ko Puang Allah Taala. Namakkeda tu Puang Allah Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Itu kata Allah. Apparingana ladde. Eh, sininna atakku mateppe'e, pada tauko lao ri iyya. Wal tanzur, maka periksalah diri kalian, paressanni alemu. Ma qaddamat lighad, engka naga mupassadiangi alemu mangolo Puang Allah Taala, engka naga. Tania aleta, engka naga. Karena kenapa? Ketika kita berangkat, pada saat dua momen, masih ada dua kehidupan menunggu kita. Aga pi kuburu sibawa yaumul akhir, masih ada dua. Nah, depa dirisseng makkeda maga lampena iyaro perjalanangnge, depa ga risseng. Nah, ku degaga bokotta ipati kuro ajana. Anrasa-rasanna, anrasa-rasangnge yonroi. Dena ga pada-pada anrasa-rasang. Iya ku lino sega to. Koro? Jaga. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bawa. Bangka tu kubur. Biasa saya sampaikan. Kaga kubur ke Makawe. Itu gadi, mabela di. Mabela kawe. Iya tu kubur itu matoakki, seandainya yang kelinga gora, Pak, gora tu kubur tu. Digora-gora. Mapparengngeraki ya. Tapi seandainya toha yang kalingai, narojaki. Pak, setidakna wekka lima tigora. Bilanna sesuatu. Aga nagorang, eh, ante. Oh, ante. Tega kombe. Tilola-lola ku yasekku. Timacawa-macawa. Engngerangngi, namutama ku lalekku anti de tenna. Ana baitul wahda, icalalemu mitu. Saya ini adalah tempat kesendirian, lalemu mitu tama. Ya. Makanya cari teman. Sappa ko anggota, Pak, aku tama ko laleng itu, tapi wedding matu jaji engka tu anggota ku tu olli me sibawa. Tasappani kare. Engka naga anggotata kira-kira? Iyewa sibawa, sibawa tonna kuburu. Kana iyaro sahabatta ti sibawa jokka kote menu kopi. Iyaro temang addometta, tegaki nasaka bola nasapari-pariki kurasi tiwi. Kaba iyaro teman domino. Ibu Wati, tega Wati, Hasna. Tapi laleng. Iya. Pasala ko Ibu Anti macca tu biasa mabbeppa. Hah? De nissengi? Selle setta. De na cocok. Iya. Iya. Tega kitu nasa, appari-pari ni mai, jaji ni manya, mai pe maneng, jaji ni manya, anu, iko meni pintu tanya ni tajeng. Oh, ceddi to kelompok, anggota maneng toi. Tapi coba tanya satu persatu, adakah di antara mereka ini mau menemani kita di dalam kubur? Kagak kira-kira. Iya. Bahkan suami istri. Suami istri. Biasanya suami istri, wah. Dena gaccoji tu. Napappada to je perangko. Sijappe. Wahai istriku, kau adalah bidadari surgaku. Wah. Kau adalah belahan jiwaku, pelerai jantungku. Kau adalah bulan di atas kuburan. Wah. Bagaikan bulan di atas kuburan. Manengka. Tapi ketika salah satu dari keduanya meninggal, makkunrai mate lakkenna, terri pa. Urane mate benena. Tarima toga? Oh, Bapak. Oh, Bapak. Tarima to? Tergantung. Wah. Iya, Pak, biasa ya kawita ya. Biasa perhatikan kau, sila-sila tongeng toko itu urane makkunrai. Pak, akko engka tu urane mate benena, tingka tu moro kute. Tililili tetto kute. Tililili tetto kutu timammekko, asal engka sitto magalo, oh, mate ni tante jikku, nasabbara ko na. Malasa metta memang kasi malasa. Alena mapa sabbara. Ala bale nanti. Metta memang ni malasa puang gajimmu. Bahkan 2-3 hari setelah dikubur, napaddeppungenni anak-anak senna. Nampa sedding makessi-kessi atongengngi ku bola. Manya-manyapa peneddingi mate mani emmakmu. Pamage mungkin istrinya manenna ladde. Tapi de toga kupanyula. Ya, de toga kupanyula. Iya. Makanya ibu, oh ibu, taroki passingere ku lakketta. Iya. Sebaliknya, ketika suami meninggal, mate seddi urane, justru itu makkunrai teri ladde itu biasa engka marenna. Marenna. Ya ku terri mana kau, bapak dah. Aduh. Mana kana kake mana ni mana? Nah, kake mana ni jadi, mak, bapakna, kuala toda puang. Wah. Jago, ha? Aga dong gunaku monro ku lino, Puang. De'ga passappaku, Puang. Iyaro lakkeku, Puang, mana kurani kessina, Puang. De'gaga nengka macai, namu maga cakkaruduna, namu maga memme'na tinrona, iya kukebbi, kutengnga benni bapakna, bapakna, kakak kalakkaku. Oh, Ibu. Bu. Itu gaga tipakkakalakka-lakkenna koe. Bu. Itu gaga tipakkakalakka-lakkenna. Oh, Bapak. Itu tuh biasa makkakalakka. Pakkakalakka, waseng kakkani waseng. Ini si musuro. Natolo matinro. Ya. Tapi kecuali ku engka janci mulai. Nah, de' marigaga bapakna. Kakang yolo, tapi ba matu kuburu kakang ba mengerti makatu. Iya. Cuma apa aku lo tappa pendek itu jadi nurun dua makakang aku. Supaya cepat selesai. Tapi ceddi makkuro ya, majjanci bawang. Selesai ni makna. Si sepuro ko je subuh. Ga, de' na tiro laki na taro mata aja. Labo amani asubuh. Sisanna maddo jadi ga, aga ala bekeng. Seddi makkunrai de, ya, de' to ga na teddu-teddu. Ha, tilo mi to menghindar. Ila ala ele de ga. Oh, mana, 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 mana? Aga pe mana ceddi to makkunrai teddu de ga. De' lo masedding, Pak, mawatang, iteddu to de' natinro. Terpaksa kasi maranakeng. Tappa no mani bawang kuyo bolana bukke mana manu, manu aga mana ija. Tuli manre mana dikena pegau. Nah, buru-buru anu, makkeda matoanna. Aga tu? Bukke, bukke pa mana saya. Karena sana taya sedi majjanci bawang. Aja lalo, Bu. Di, oi, Bu. Aja ti janci laki tadi. Ku pura janci, paling dari janci. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, suami meninggal istrinya, istri meninggal suaminya. Wih, isuro tamu ni kamilo. Ni gaga. Aja na makkeda de' tama lalenna kuro makkeda di bawang. Akkuno bawang ko tu yasekku monro. Tellumpenni wa monrangka akku tu. Kono tu manre, kono tu maddome, kono tu mebbu acara, manre anre ko tu. Dega melo. Ndak ada yang metoi. Terus tega pale iyaro. Nasengnge iyaro kuburu'e makkeda, "Sappa ko anggota ko tu naegaga disappa, de'pa gaga." Aga napoero. Ternyata makkeda kuburu'e engka tu anggota ko tu sahaba, asenna iyatu sahaba cennya to Anti, cennya to Hasna, cennya to Nurdin. Niga pale? Nama sahabat itu yang mau menemani kita nanti di alam kubur kita sampai menghadap Allah, asenna iyanaritu Al-Quran. Orang tabaca-baca itu. Oi, Bu. Oi, Bu. Oh, iya, pada ancak karuddu. Itu kata malupu. Kata masolat deki. Iya. Iya. Al-Quran ada sahabat terbaik. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi, kata Nabi. Bacalah Al-Quran, karena kelak Al-Quran itu akan datang sebagai sahabat kelak nanti di akhirat kelak. Mappammula ki kubur. Agar sappa ni, baca-baca. Terus bagaimana, Ustaz? Apakah perlu kita setiap satu kali duduk tappa sijuz? Jangan. Setengah, apa namanya, setengah juz, nggak usah. Satu lembar, tidak usah. Satu halaman, tidak usah. Siaga pale, Ustaz? Engka kutu dua tiga ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. As-sabirina was-sadiqin wal qanitin wal muwaffiqina wal mustaghfirina bil ashar. Sadaqallahul azim. Dua ayat. Yang penting istiqomah setiap saat. Setidaknya wekka lima ki siruntu lalenna siesso siwennie. Ku puraki to massempajang, bukka-bukkani. Iyatu yaseng sahabat. Pa iyatu yaseng sahabat, Puang. Namu cinampe baki siruntu, kau salah perlu siruntu. Itu riolota, ku massahabat itu sikampong itu agak ku mabela-bela bolana koro. Ku siesso na siruntu sahabatna biasa makkeda matikana. Namu cinampe bawa koro, yang penting pura siruntu selesai. Itu sahabat. Namu cedde mani baca, yang penting istiqomah. Nah, itulah sahabat. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi pedangan mantra. Magai gratis. Padahal akki pangelli pulsa, pangelli data, dena kena pikkiri. Weh, cappu si dataku. Lika anak siaga ya pulsa, iya betul 50 sebbu, weh. 50 sebbu siuleng. Anakta 5 sebbu siuleng, mana ke parincing. Kenapa? Inilah dunia. Kebiasaan kita manusia ini ya ku pasal lino biasa manuki matinuluki, mabessaki pessu iyaro. Tapi yakku masalah akhirat biasa marekke-rekke. Toh? Biasa marekke. Ya. Contoh. Mega tu makkukue acara-acara. Toh, mega acara-acara kuloki mappegau, engkani lettong, mappaddomenni. Aga hadiana? Biasa kulkas. Ye, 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 ye. Siaga cappu 10 juta, 5 juta. Aro? Gampanna apa seddi? Lino. Tapi kulo isuro massidekka. Ih, rekke na rekke. Iya. Rekke na rekke. Iya. Padahal naseng alena lo tama suruga. Hukum cara. Inilah biasa kehidupan kita seperti itu. Jamaah dimuliakan. Kemudian selanjutnya Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, aga naseng kuburu'e, makkeda ana baituz zulumat, iya onrong mapettakka tu, pacceko lampu. Jadi ku tonrong kuburu'e naseng ku lalenna iyaro mapettakka tu. Pacceko lampu. Pa'na ne pacce lampu manrasako. Ya, yekku lino mapettang. Masih banyak pilihan Bapak Ibu sekalian. Wettunna biasa ti mate lampu, ta 3 jam, 2 jam, biasa to. Kiri-kiri mana to? Nataro-taro mape, wih, peleng, asa malsisa no mate si lampu, bo. Mana kacaina? Padahal 3 jam mi mate lampu. Padahal masih banyak pilihan. Ya ku mate lampu kan ada lampu cas, ada lilin. Weddikki messu saliweng apa tu, anu, tu matunu sumbale tona. Banyak pilihan bisa kita lakukan. Tapi ku di kuburu'e, mapettanni, macipini, mapellani, engkaga pilihan maka to mende kuro yase yolo tudang-tudang. Degaga. Makanya sebelum itu datang, makanya kuburu'e, patiko ala ko lampu. Na de mupati lampu, manrasa ko. Philips, Philips de nullei, kaddo atau tellu to mate ni. Aga na pale merekna? Makkeda iyaro kuburu engka tu merek makessing ladde ko tu lampu. Aga merekna? Iyanaritu merekna itu lampue, iyanaritu as-shalah, sempajang. Bapak, oh Bapak, oh Ibu, pada massempajang mokiga? Tongeng mua? Nah, sempajang ki Puang. Angga'ni aleta makkeda iya, loka kasi ke lampuku. Massempajangka, mudah-mudahan mantaji lampu matu ye. Engka tajangika ri lalenna kuburuku. Iya. Coba pettana koro-koro. Iwa je masessata ko to mate lampu tu. Awata sedina 2 jam 3 jam mammula ni kere-kere sedih. Iya ti lampu ni sedih pang. Te mammula ni kere-kere. Ku kuburu'e, loki kere-kere maga. Nah, jadi pacce memang ni lampu Bapak Ibu sekalian. Aga ero sempajang. Magana tapakessing-kessingi bateta massempajang, Ustaz, iya maga na pale kesi iya macoa na nappa kala massempajang, pakka tu kasi to makko. Macoa mani, nappa massempajang. Macinna na nassa-nassa di lo masiji Ustaz, iwa cinnaku. Tapi de naulle jokka. Nampi macinna. Sukkuru moki tu macinna ni. Pangka to tu tau. De metto nangka na jokka masijie. Sisanna to jokka tappa pu andala. Tappa yolona mange nonroi. Iwa tosi lah. Tappa lena mappa berjamaah. Iya. Agar sebelum itu datang deh, sukkuru ki tu engka maniatta. Nabilang itu Puang Allah Ta'ala makkeda, loni massempajang. Ya. Dena nulle lo masiji e. Ya, alhamdulillah. Sehingga taroni de tolo masiji, yang penting niat kita sudah ada, nabaca itu Puang Allah Ta'ala, "Wea takku loni kasi." Iya mettoro nasappa. Iya. Magani pale, Ustaz? Iya naseng, dena sadulle makkapala, iya mana ja naseng baca-bacana sempajangnge maneng kega. Tidak perlu. Sempajang salat itu cuma lima saja. Lima mi bawang rokonna tomatoakki, namaponco maneng boe ro. Asal yapalani issani ero, bah, selesai urusan. Yang pertama, asal bacani makka jarita takbiratul ihram. Allahu Akbar. Macca maki to? Maki to? Iya, macca maki. Makkedai agama yang ke riwayat, makkedai ro Nabitta ko nakka jarina silempu docilinna. Allah. Silempu. Tapi kan ini maddupa-rupang. Kato mappaku. Kato apa? Astaga. Mega rupana. Mega to rupana. Banyak juga. Engka to. Wah, mappatajeng. Jekko alena toni mana. Wah, etta pasani natanca. Oh. Wah. Degaga etta mappatajeng ta. Tapi aja ni apa newangi ero, apa te sempajang ni lo. To? Aja ni apa newangi, wah, gaya apa? Gaya. Engka gayana mana. Ya. Ya. Jadi apa wangi rapati sholat. Sempajang ni dolo. Maundri itu. Nah, pura takabbere, apalagi yang menjadi rukun? Alhamdulillah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Nah, iku de yapala Al-Fatihah, alhamdulillah. Maka biasa ibu-ibu dan ustaz, oh, kira kaya apa anu? Al-Fatihah. Pak, galo gara ya, Pak, bura-bura. Oh, kira nih. Nasa alhamdulillah teh. Alhamdulillah, memang Pak Al-Fatihah. Kan dulu orang begitu. Aga na bacamu nak nasa kalau surah Binas. De nakkada An-Nas. Tau makan tuh dia. Aga bacamu nak nasa Qul huwallahu. De nakkada Al-Ikhlas. Sehingga biar bisa makkada alhamdulillah. Jadi kada Al-Fatihah. Yang penting baca ni Al-Fatihah. Maka nama Ustaz, de mo apa Al-Fatihah, de mo apa alhamdulillah. Kucara Ustaz, boleh. Macca maki mengaji, ku macca ki mengaji, bisa melihat Al-Quran. Bisa tulis di depan. Bisa. Bisa pakai headset. Pak. Acueri di bawah kor. Lakuttu. De na magaga. Nanu masalah. Atau engka eppota TK, mapala iyaro, iyanaro disuruh. Pak Guru kan. Guru ho matu manu, walekko panggali kolo-kolo, ha? Aga ko, nasa, aga ro palamu na, nasa, alhamdulillah. Baca maki Al-Quran apa? Aku baca ni. Allahu Akbar. Baca ni ro nak tikar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Naciri. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Naciri ni lenga. Ya kan. Namanya nak tikar. Teperri mita si bere-bere. Cukup si penyanyi. Macula si koro. Au manrasa la toe. De apa lagi? Betul, lanjut, lanjut. Ketona na iya nasa. Beye-beye to. Makanya kepala kapal. Fatihah. Pura Al-Fatihah. Aga pi? Yang rukun itu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu. Itu. Yang keempat, salawat. Yang kelima, salam. Baru. Biar salam, assalamualaikum. Selesai. Selesai semuanya. Allahu Akbar. Ustaz, de' wafala doa iftitah. Magani ro? Jangan. Jadi boleh tidak dibaca doa iftitah. Jadi langsung bawani baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga siko. Degaga pappabuppuku. Qul huwallahu de' wafala. Inna a'taina wallupai. Qul a'udzu birabbin nas, berarti buat. Qul a'udzu birabbil falaq, degaga wengngerang. Aga pada saya. Aga pada ini. Degaga. Ada itu kan apa lah? Kalau tidak ada, aja bawa. Waladdallin, amin. Langsung bawa di roko. Makanya tu imangnge, yakku imakki tu imangnge, imakki ku yallupai iyatu pappamuppue. Ada dua jalan, siellei pappamuppumu, iyarega tappa roko bawang ku mallupai iyatu sambungan itu ya. To? Ku pappamuppu, umpamanya de' nulle runtu anunna. Cari ayat yang lain. Ganti. Atau ku de'na yulle manu tappa roko bawang, selesai. Aja si makkeda, "De' tenna uruntu'mu, ulangi si." Netona kuliahmu, de' nulle runtu pabbungana, de' itu muruntu. Ku kuliah. Ti makkeda toni de' tanu, de' makkeda kuliah de' to mulle runtu ka. Pakka tu carita tu. Kadang makna. Lona massempajang, Pak, metta-metta mappulo taung de' nakenna sempajang, lakkainna. Wah. Terri benena, sadar toni lakkekku. Matu ku mangaribi iya imang. Wah. Tapi ya, de' to kasi na kesempatan, tapi biasa mangkalinga ceramah makkada, ya ku mangaribi itu paling afdal itu rakaat pertama qul ya, rakaat kedua qul huwallahu. Mainala. Nah, dia kena darsa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tadi benena sawi. Apa dah? Kassinna mana suaramu. Etta ku panrasa-rasa. Kapale unru makessing ladde suaramu. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Sibici anakna, iyaro dua lice enak SD. Makkeda, "Deng, kessipa suarana Bapak." Makkeda dena, "Ndi, dena weddikki mabbicara, nasa dewa bicara." Maga pale makkutana maka. Wih, waladdallin. Makkeda mana dua. Amin. Senna rakaat pertama, napakkali, pura nangkalinga makkeda, "Qul ya." Nah, tadi kena darsa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Loni laku nabali pemeng. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Dena runtui. Mappali pemeng. Tari benena mau de suruh sadar to tu lakke. Napali si pemeng nahayati bacana. Tabarseba po benena, wih. Sadar ladde ni silakan. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun, lesu si. Makkalu-kalu semakkeda benena, wih. Sadar to ladde tu anakna, bapakna nana. Iya mani na anu, kalima mani malu si lesu. De nulle runtui makkeda benena massengnge pusa kapa. Denre patakku roti malu si lesu. Sisenna nana ramini, "Wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Mette benena monre kan. Lakum. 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 Nangkalingani. Lakum dinukum waladdallin. Salah si. Mette si anakna monri doang lice. Amin. Pada pusani yolo makkeda. Sempajang aga ni pegau. Depa nakka torroko, ekkeni makkami nana. Astagfirullah. Ai, kere-kere ladde ni. Dena ga nulle, de nulle madoro. Sisanna. Unda selle sisangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, bainakum, binakum, unakum. Makkeda anakna monri, Bapak, ikkara dua ya tu. Mana ke ikkara dua ibaca? Nah, biasa nangkalinga bali bolana mappangaji, naseng ya koraya rokku baca mappakro. Kada ainakum, inakum, unakum, bunakum, binakum. Naseng ya koraya ro nabaca ya ro. Eh, Bapak, ikkara dua ya tu. Nappa makkeda ki aku kapala-kapalaki. Iya. Namusili dua-dua mai apala, ya apala, Qul huwallahu. Baca ya apala inna a'taina. Na tu dua, pakkambata. Pak makessing mato tu ku pakkambata tu, masipa-sipa. Tu ku soppe tu jadi tana tu. Wattini, biasa kele wattini. Wah, terus kampung kono. Jadi 5 taung mancaji imang, sengi wattini tuttu wa rakaat pertama. Dena kena sale ro. Sampai-sampai iyaro mappammula nana sampai to napala maneng wattini. Bayangkan 5 taung ni nappa mupura wattini. Rakaat pertama pasti wattini. Tapi iya mettu pada baca wattini masipa-sipa memang. Pak, andalanna metto. Sisanna mangaribi. Engka anak muda lalo ko Pak, monri bolana koro. Sedde bandena masiji nola. Makkedani mange, "Waladdallin." Rakaat pertama ro. "Waladdallin." Makkeda mama, "Amin." Kaya anak muda lalo. Tappa getamu makkeda, "Wattini si." Tappa kiling mani mange di seddi nasa balu tentu. Aku balu tentu dari 5 tahun itu ya. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nah, jadi ku degana ya apala, boleh langsung ruku. Allahu Akbar, Ustaz, magasiku. Nasedde apala ibaca-baca dan roko e. Ini mau apala, ini mau apala, Ustaz. Aja dah. Jadi ku de apala itu ku roko itu de namarigaga. Roko bawang maki apa ke? Tapi pakessingi mati ta roko, pakkata tu roko sangindo aja namana te tidak tanga. Makan uci-uci ke jenner. Bojo. Bojo itu jenner. Itu kan kue? Hah? Kan aro, kan ini. Kan ini. Agar. Apa aja dicuku? Cukup, satu cukup. Rokok nih. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Makan kan ini cukup bikin doa, makan apa aku. Nah. Jadi kunasa roko ka Ustaz, dega ubaca magani. Mamekko maka apa? Mamekko ni bawa. Ya. Tidak apa-apa. Sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, Ustaz. Maga si kombe, nasedde to apala ibaca-baca, nasujud e. Aja. Tegari agama. Ya, nah. Jadi Ustaz, sujud ni bawang kutu, yang penting de to matinro. Oh, Ibu, de to biasa ka matinro ko masuk pajak. Biasa ladde itu ibu-ibu ku ramalang. 10 terakhir Ramadan, maka tinro-tinro maneng sujud. Ya ku mattarawe. De gaga isalai. Ipakko ko aja. Cek salah to iya. Makku maga tena terlambat mana takkarumbo mana. Weh, la jinna beppang. Nalo ramalang mabbeppa maneng ni, wana, nappa tateser ka maneng ki olona okongnge. Mabbeppa. Wasa ya, jana mabbeppa. Alli bawang no kute toko he. Iya. Pak, kami balu, Pak, to. Ya, de' narennu-rennukku tu ku mabbeppa makkunrai, mage, Pak. Namu make ku beppa, tette iyaro bango yanre. Iya. Mana? Beppata, lo, menu, manu, menu tengnge. Beppata rasa. Ikkate bangu. Yate bangu muale. Mana kaje, yate makasi-kasi. Lari taro pale sero. Jadi kamani koro, mangoe kani, mangoe kani gimpe, kani polo-poloe. Kamani koro. Dega kute cedde, kute makasi-kasi. Magi bapakna. Alani wasete najai. Wah, terpaksa makarki. Upoji memeng ya aku mangu mawangi-wangi. Pak, itu makkunrai asal makan nabi. Pokoknya, nah, aja bawana. Selesai ya tu. Dena gaga, dena gaga ya sena ya tu ngalatarang ba ya sena. Asal makan di pokoknya, nah, aja nah. Makan bawana, Pak. Upoji memeng ya aku mangu, Pak, mawangi. Jano mewai, waja bawang. Nah. Oi, Bu. Detto ke biasa panre beppa mangu lakena kue. Dega teppu. Dega monri. Tero. Jalalo. Lalo. Dega. Panrasa ki tu. Bateta sappa pagali mantega. Pagali minyak. Wasa iya passalaki te tas polisi moa. Mangu maneng melo, oe kasi. Panrasa ki tu. Jangan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah. Tuh. Tudakki. Dewa apa Ustaz ku tudakki aja na. Jadi tu ku tudakki tu de tu ada aja na ku de baca di jana. Magi de pale kutu mattahiyaka Ustaz de to apa lagi. Nah. Aja na. Aga pale macca mokki ga massahada ba. Aku sahada Ustaz ba. Salawa, ba bisa mo Ustaz ya. Nah, ya nanti baca ini. Ya ku mattahiyani tauwe tappa langsung di makkeda, "Asyhadu an, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Yekku makkaceki ki mange, ammekkoki yolo tajeng mange. Tapi ku laleta'mi, ku lettu'ni ero, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Abbe salani, selesai. Assalamualaikum warahmatullah. Makkeda si Bu Anti, "Ustaz, cekak balik kiri." Magasi? Nasaka bombe kokoro. Woi, Bu. Detto ga si bombe-bombe koe? Detto gaga? Aja tu si bombe di. Ya, jalalo. Wedding maki mabbombe tellungesso bawa pasang kare gue memang bombe ta. Pokokna kada-kada memang, weh, ko tappa bo, liwe jana. Gora memang tapi tellungesso na. Iyaku hari keempat, jokka na, oh, pada kunrei. To jokka si mare basso, yappa cara ta traktir ki. Pakkuliweng ni ero dosa tu. Ya. Jalalo kasi ko bombe pamaker tu agamata. Kan Nabitta, "La yadkhulul jannah qati," ya, la qati rahim. Yakni qati rahim. Dena tama suruga tau engke pettui silaturahimna padanna rupa tau. Artinya si bombe-bombe. Apalagi macawe pilkada. Toh? Jangan karena perbedaan pilihan. Loki si bombe-bombe, rogi ki. Ini silellu bangkung mabbali bola, maksudna suras de to siawa. Kan iya lene ri pilih si kado-kado menu kopi sibawa, na sohai ubanrasa ka bali ko megi ku penduku bukuro. Tek, tek, tek. Alena si aboga-boga ku warkop e, ini kan ikuti si. Tidak usah. Kenapa? Itu adalah kodrat. Namanya berbeda itu kodrat Allah. Yekku bedaki, itulah kodrat Allah. Makku metto tu. Dena mungkin mana mantaji guru mana tauwe. Magani ku mantaji guru mana tauwe. Aga na kehidupan ini, tidak ada indahnya kehidupan ini ku ceddi mi ba profesi. Guru mana tauwe. Aga ipagguru. Toh. Niga lo panreki nakka patani. Kehidupan ini indah karena berbeda. Pelangi bisa indah karena banyak warnanya, ada beberapa. Ya kucella bawang, ada. Jadi ku ada perbedaan, engka tau tidak mau menerima perbedaan, berarti dia tidak mau menerima kodrat Allah itu. To salah ya. Silakan berbeda. Silakan pilih masing-masing. Oh ya, iya poje. Eloki Puang Allah Ta'ala supaya iyaro anutta ro sikenna titta iyaro makkeda iya metto ya upoji. Aja dipassa tauwe. Iya. Jadi dipassa gara-gara iyaro nasi engka putus silaturahmi. Pak biasa tongeng to ya ka tau ba si bombe to. Mattottonni pajani mantaji kepala desa iyaro. Pura naduku nanti si bombe-bombe alena. Awero gegap patu. Wih. Iya, jalan apa kuro engka lalo to biasa. Mappulo-pulo taung ini mah de. Rogiki alena, woi, sikessingan. Idi kamobi si bombe. Nacecce ka mata. De, oi, bo, de. Apalagi terutama ibu-ibu aja lalo kasi ti bombe lakketta. Biasa engka lakke ti bombe benena. Detto? Detto di? Jalo mappau. Oh, iya, mappau. Pak itu makkunrai biasa te cede-cede lo si mabbombe. Cede-cede mammekkosi. Aga wettu. Laki jarang mutu. Iya. Manna matu, mate kita cica pacetoi, mammekkoki pacetoi. Hei, loko maga. Iya. Tapi itulah perempuan, memang perempuan itu sifatnya aneh. Weh, aneh metto itu makkunrai. Manu sedih bisa ke makhluk, karena itu sekarang langsung makhluk yang paling aneh di muka bumi. Aneh metto. Sesedih selo, loji ya ada. Mananna. Iya. Tapi laki-laki tidak bisa berdiri tegak kalau tidak perempuan. Itu makkunrai itu. Namu maga jagomu urane ko de gaga makkunrai sedde ulabe ko. De mullei. Suksesnya seorang laki-laki itu karena ada perempuan hebat di sampingnya. Coba dulu Soeharto tuh, 32 tahun. De gaga mulle paling. Kapan nabberang makkedalani cauni, mate mani benena. Dena nullei, seandainya kamopi benena, iyaro padde menane sumopo Soeharto. Nane sumopo. Tapi mate di benena, dena. Dena hebat. Habibie, wettunna kamopa benena hebat, kita itu. Sisa nda mate benena. Coba. Tidak pernah lagi bangkit Habibie. Baru menyusul istri. SBY dua periode tentara. Periode kedua makkeda pendukungna. Namu naseng bembe dewa sibawa mabbali. Menre to. Jagona metero tu. Tapi coba setelah meninggal istrinya. Coba kere SBY. Deh ya, sampai hari ini tidak bisa bangkit lagi. Jadi memang itu aneh, lemah di irita tu makkunrai ya, tapi luar biasa kekuatan yang diberikan untuk seorang laki-laki. Adamna sendiri nyaman-nyamanna ku surugana, masessa pappenedding Mose. Iya mani namanyameng nyawana. Ipancajini pole buku rusuna seddi makkunrai, tappa lo metto langsung nakaddau. Makkeda Puang Allah Taala, "Iya lo, he. Iya mana halala. Kawini yolo, anu yolo, nikka yolo." Tei. Coba. Jadi memang itu perempuan adalah kebutuhan yang istilahnya selalu dibutuhkan oleh laki-laki untuk mendampingi seorang suami. Hadirin sidang jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mettani kapang. Yalani barippe'e sebagai peringatan, sebagai apa namanya, kepada keluarga yang ditinggal, maka mate nanti almarhum, tentu kita keluarga, istri, anak, cucu, atau siapa saja, atau sahabat. Iya. Setiap kita sholat, kiri-kiringi Al-Fatihah. Kiri-kiringi Al-Fatihah. Sedekahkan. Detto tu naperlu mega, yang penting ikhlas kita. Maka itulah yang diterima oleh almarhum. Makanya ini, angajingengngi baca-bacangi ya doa setiap kita sholat. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, inilah mungkin yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan nafa barakah Puang Allah Taala, Bapak Ibu sekalian. Dan semoga apa yang kita dapatkan pada malam hari ini berbuah berkah. Sekira inilah sebelum saya tutup, marilah kita doakan, ikhlaskan suratul Fatihah kepada alena almarhum Bapak Arifin, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di sisi beliau. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila khususan ila ruh almarhum Bapak Arifin, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian selanjutnya sebelum saya duduk, bapak-bapak, ibu-ibu yang punya HP, ya, ke YouTube-na Hermanto Arse, siapa tahu nanti loki mitai ceramata imae wenniewe, silakan buka YouTube, buka YouTube, ya, tapi kapan tu datata. Yakku dega data, de najadi. Tabuka HP ta, buka YouTube, baru ketik Hermanto, Hermanto sambung Arase. Jadi Hermanto Arase, baru subscribe. Nah, muncul semua ceramah-ceramah saya, termasuk nanti ini ceramah pada malam hari ini, nanti saya uploadkan di sini, bisa nanti kita lihat gambar tasalawe, saya apa aku kesir. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan barakah Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.